Hallelujah. Praise the Lord. Ekwe, jenaaj jino iien kabuñ kab nōbar in ad ippān Anij. Ijo kwōj pād ie, jutak ijo kwōj pād ie. Im ro rej baj ebbōktok wōt. Thank you kōn aṃ bar tune tok ilo iien kabuñ in. Rein rej ilo Facebook, jenaaj jino iien kabuñ in. Jete ej ṃōṇōṇō bwe epād iṃaan mejān Anij ilo jọteen in rainin, en ba amen. Armej ro an Anij, jen ba amen. Jaar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan e, jen ilọk ñan iṃōn Jeova. Jej itok ñan ad kautiej Anij im leḷọk juon nōbar eo eṃṃan tata iṃaan mejān. Amen. Inaaj jar im wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien kein ad wōj ippān Anij. Irooj, koṃṃool. Ilo jọteen in rainin kōmij bar itok alen kein karuo ñan kautiej eok im nōbar eok. Kōnke kwōj juon Anij eo eutiej, kwōj juon Anij eo kwōj jijet ioon tūroon eo aṃ kōn wūj im ḷap eo aṃ. Anij, kōmij kautiej eok kab kōmij nōbar eok kab kōmij kaṃṃoolol eok. Kōpeḷḷọk wōj iien in ñan eok Jetōb Kwōjarjar bwe kwōn eṃṃakūt ilubwiljin armej rein aṃ. Lewōj iien kein, lewōj music rein, al kein ilo aer naaj tōl kōm ilo al in nōbar ko kab kabuñ ko. Lewōj utiej im nōbar im aiboojoj ilo etan Jisōs. Amen and amen. Hallelujah. Nōbar ijo kwōj pād ie. Anij eṃṃan inaaj ep kōnke Anij eṃṃan inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan inaaj ep kōnke Anij eṃṃan inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Ikōṇaan laṃōj tōl ko reutiej tata, aṃ soujebwe ñan, aṃ soujebwe ñan, tūri aṃ ḷoor eō, aṃ souje sukūr eō, aṃ souje ḷap ñan eō. Ikōṇaan laṃōj. Ikōṇaan laṃōj ilo tōl ko reutiej, aṃ soujebwe ñan, aṃ soujebwe ñan, tūri aṃ ḷoor eō, aṃ souje sukūr eō, aṃ souje ḷap ñan eō. O, inaaj al kōnke Anij eṃṃan inaaj ep kōnke Anij eṃṃan inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. O, inaaj al kōnke Anij eṃṃan inaaj ep kōnke Anij eṃṃan inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Būruōs al ñan eō, būruōs keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, būruōs nebar eō, būruōs aikuj eō. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, būruōs al ñan eō, būruōs keememej. Anij eṃṃan, o Anij eṃṃan, o inaaj al kōnke, o Anij eṃṃan inaaj ep kōnke Anij eṃṃan inaaj laṃōj kōnke, o Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. O inaaj al kōnke Anij eṃṃan inaaj ep kōnke Anij eṃṃan inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Hallelujah. Hallelujah. Ṃōk Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāle eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāle eō. Letok aṃ kajoor im kajubūruō. O, kōn aō wāween. Anij ilo jọteen in rainin. O, kautiej Jisōs. Juon oktak im Irooj kōketak Setan. Aet Irooj. Kōṃṃan juon bōro eo bwe in maroñ in nōbar eok. Come on, leḷọk nōbar eo aṃ ilo jọteen in. Elōñ men ko rejjab ankilañ ilo ña jān ilo an būruō. O, ḷapḷọk tōrerein ko aō. Hallelujah, amen. O, Irooj ña ij itok. Come on, jen likōṃṃan. O Irooj ña ij itok, o ij pād iṃaan mejaṃ, kwōn kwaḷọk eō bwe in erreo. O Irooj kwōj lo, kobban būruō, kwaḷọk eō bwe in erreo Irooj. O kwōn kwaḷọk eō kōn ta eo daṃ. O Irooj ña ij itok, bwe in pād iṃaan mejaṃ, kwōn kwaḷọk eō bwe in erreo. O Irooj kwōj lo, kobban būruō, kwaḷọk eō bwe in erreo Irooj. Kwaḷọk eō kōn ta eo daṃ. O Irooj ña ij itok, bwe in pād iṃaan mejaṃ, kwōn kwaḷọk eō bwe in erreo. O Irooj kwōj lo, kobban būruō, kwaḷọk eō bwe in erreo Irooj. O kwōn kwaḷọk eō kōn ta eo daṃ. O Irooj ña ij itok, pād iṃaan mejaṃ, kwōn kwaḷọk eō bwe in erreo. O Irooj kwōj lo. Come on, nōbar ijo kwōj pād ie. Kautiej ijo kwōj pād ie. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan e. O, kwaḷọk eō kōn ta eo daṃ. O Irooj ña ij itok, bwe in pād iṃaan mejaṃ, kwōn kwaḷọk eō bwe in erreo. O Irooj kwōj lo, kobban būruō, kwaḷọk eō bwe in erreo Irooj. Kwōn kwaḷọk eō kōn ta eo daṃ. Ña ij jab jeḷā ta eo kwōj go through e ilo mour eo aṃ. Emaroñ wōr nañinmej ko kwōj jelṃae ilo mour eo aṃ. Emaroñ wōr family eo ej pād ilo nañinmej im kwōj kōṇaan bwe Anij en uñūri jān nañinmej eo an. Ro jeiū im jatū, ña ikōṇaan ba ñan eok juon opportunity eṃṃan ñan kōjro ilo jọteen in rainin. Bwe kōjro en itok im bar kepaak Anij ilo jọteen in rainin. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Come on, itok. Rikaki rein im kōrā in rikaki rein repojak ñan kwe im jar ippaṃ. Ña ij ba ñan eok, eñin ej jọteen eo aṃ ippān Anij. Ñe kwōkōṇaan bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj, come on. Itok ñan ijin ṃaan. ej jibwe pein doon, jenaaj jar kōn nañinmej ilo an kajjitōk ippān rikaki Junior ilo an naaj tōl kōj. Hallelujah, jej jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, nōbar eok, lewōj family kein im rej kappok kemour ilo jọteen in rainin. Anij, ijo rej pād ie kwōn uñūr er, aolep rein raar wōnṃaantak. Anij, kōmij claim-i kemour eo aṃ bwe kwōj Anij in kemour. Anij, jabdewōt ro raar tune in im raar deḷọñtok kōn jabdewōt wāween ko raar deḷọñtok kaki im rejjab maroñ deal kake. Anij, ij jar kōn Jetōb eo aṃ bwe en itok im rupe im bōktok kajoor ilo er, Anij Irooj. Irooj, kōmij armej in anjọ, kōmij ri anjọ. Irooj, ij jar kōn nañinmej otemjej, Anij, bwe kwōn tūṃṃaṇe im bōkḷọk jān kōm, Anij Irooj. Uñūr aolep rein rej aikuj kemour ilo jọteen in, Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Kwōnaaj jibwe pein armej ṇe ituruṃ, tualmiiñ kab tualmooṇ, ilo ad naaj jar kōn men in aikuj eo aṃ, kajjitōk men in aikuj eo an, im kōjwōj naaj jar ippān doon ilo an kile rikaki Bokner bwe en jar kōn aikuj kein ad. Hallelujah, jen jar. Irooj, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen. Koṃṃool kōn juon eṃṃan iien eṃṃan aṃ itok ruo alen, Anij Jemelañ, ilo jọteen in rainin, Anij Jemelañ. Ña jar im lewōj rein rej pād ilo aer aikuj, Anij Jemelañ. Rein rej tune in, Anij Jemelañ, kōmij jab jeḷā aolep men otemjej rej aikuji ilo rainin, Anij Jemelañ. Ña jar kōn rein raar deḷọñtok, Anij Jemelañ, ta ko rej pād ilo būrueir. Rein rej itok ilo iaḷ ko aer, Anij Jemelañ, ña jar kōn favor eo aṃ, Anij Jemelañ, bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Kōm ro rej aikuj ilo men otemjeḷọk, Anij Jemelañ, aikuj ilo kemour, Anij Jemelañ, aikuj ilo finance, Anij Jemelañ, ilo marriage, Anij Jemelañ, ta ko kōmij aikuj ilo mour, Anij Jemelañ, kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etan Nejūṃ Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Hallelujah. Ekwe, jenaaj itoitak jān jikin ñan jikin im iọkwe iọkwe doon im kōjeraaṃṃan doon. Ba ñan armej eo im ba kwōjeraaṃṃan bwe kwōpād iṃō iṃōn Jeova. Hallelujah. Hallelujah. Leḷọk ḷọk juon ainikien nōbar im laṃōj ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Kwō maroñ jouj im jijet ippān doon. Praise God. Eṃṃan nōbar Anij, amen. Eṃṃan iṃō iṃōn Jeova. Praise Jesus. Ekwe, jenaaj itok ñan ad kōṃṃane karuwainene eo ad. Ñe ej kab first time in aṃ itok ilo service kein an King's Chapel Marshallese ilo Springdale, ekwe, kajutak wōt juon pā im kōṃṃan juon kakōḷḷe im greeter rein renaaj lewōj juon pepa bwe kwōn kain ejjab bwe kōmin bōk information ko aṃ, ak bwe rikaki rein jemem ilo eklejia in ren call eok im kaṃṃoolol eok ilo aṃ kar attend service kein. Ewōr ke juon ak ruo? Kajutak peim ijo kwōj pād ie. Praise God. Ejja kōjeañ wōt in, amen. Ekwe kōjeañ karuwainene ikdoon ilo jọteen in rainin bwe kōjeañ bar itok iṃaan mejān Anij ilo service in. Amen. Ekwe jen kōṃṃane karuwainene kar. Juon, ruo, jilu. Amen. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo etan Doctor James Marako im Pastor Colin, koba Pastor Tajen im Pastor Pete. Kōṇaan lewōj naan in kōjeraaṃṃan kab kaṃṃoolol eok. Kobatok ippān Pastor Yosi im kōrā in rikaki Nerinta. Jekōṇaan kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok ilo etaer rejako ijin. Ak ij tōmak ñe raar pād ijin ren kar ṃōṇōṇō kōn ami kar kobatok. Ak ilo etaer, kōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol kab kōjeraaṃṃan kōj otemjej ilo ad kar kobatok. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, jenaaj itok ñan kōjjeḷā ko ñe elōñ kōjjeḷā. Jej ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok ñan King Springvale ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wōn. Early morning prayer jān raan in Ṃande ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Jab meḷọkḷọk im bōjrak wōj ñan tebōḷ ṇe lik ñan support King's Kids. Kwōj kōṇaan ke bōk kuṇaaṃ ilo media team, iwōj ñan tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step ñan sign up. Enaaj wōr 5 wiik in training. Ñe ejjeḷọk aṃ experience, ekwe kobatok wōt. Koṃṃool. Jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King Springdale ak bōjrak wōj ñan Next Step table ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Praise God. Hallelujah. Ekwe, errein ej kōjjeḷā ko, bōlen ejjeḷọk bar kōjjeḷā ḷapḷọk, ñe ebar lōñ, ekwe koṃ naaj bar lo ilo ippān social media. Amen. Praise God. Ejako kar kōnnaan im kōjjeḷā ijin ṃaan, ak men kein rej wōnṃaanḷọk im kōjjeḷā kōjro. Amen. Jete ej ṃōṇōṇō kōn kein jerbal kein reṃṃan rej bōk jikin kiiō? Amen. Ej kōn ta eo kwōj kōṃṃane. Amen. Kōjeañ ej pojak ñan kōṃṃane daily seed kiiō. Eṃōj, eñin ej unin ad ekkat ine. Aolep men kein me jej kōṃṃan im jerbal kein rej bōk jikin āinwōt ad pād ilo juon jikin eo me eṃṃan. Jete ej ṃōṇōṇō kōn building in eḷap an eṃṃan? Kwōjeḷā, kōjeañ lukkuun jeraaṃṃan kōnke kōjeañ ej pād iuṃwin juon building im koba im jar im kabuñ iṃaan mejān Anij. Im ejjeḷọk men eo āinwōt juon mejatoto me ennọ bwiin, amen. Jej jab pād ilo park kaṇe im jar im kabuñ, ak jej pād ilowaan building, amen. Jete ej ṃōṇōṇō kōn ta in Anij ej kōṃṃane? Amen. Jej aikuj ṃōṇōṇō im excited kōn ta in Anij ej kōṃṃane. Praise God. Armej ro an Anij, eñin men eo jej kōṃṃane. Ilo ad tiljek wōt im leḷọk ñan Anij, Anij ej kōṃṃane jerbal ko me rekabwilōñlōñ im ejjeḷọk juon emaroñ kōṃṃane. Amen. Im ṃokta jān ad eñin ej bar riit, kōṃṃane daily seed eo, eṃṃan ñe inaaj bar itok im bar rōjañ kōj jān naan ko an Anij. Amen. Kwōjeḷā naan kein an Anij ke reḷak itok im jeḷak roñjake ke rej kaketak kōjro. Elōñ iien jemaroñ in kāliktak, elōñ iien jemaroñ ṃōjṇọ, ak eḷak itok ej kakajoor kōj, ej leṃaanḷọk kōjro. Amen. Ekwe ej naan eo an Anij. Ekkak jān jabdewōt jāje ko ruo mejeir. Amen. Praise Jesus. Ekwe ñe elōñ aṃ Baibōḷ, ak ña inaaj riiti ñan kōjeañ ilo bok in Hibru. Hibru 11 jebta. Im ña inaaj riiti jān 4 eoon. Ej ba, tōmak eo an Ebel ear kōmaroñe bwe en aje ñan Anij juon men in katok eo eṃṃanḷọk jān men in katok eo an Kein. Kōn an tōmak, Anij ear kweeppāne āinwōt juon armej ewānōk. Bwe Anij ear make ear kweeppāne men in leḷọk eo an. Kōn an tōmak, Ebel ej kōnono wōt meñe emij. Reitok, ijo ñan an bōktok ñan kōjeañ ṇe, ej ijo me Ebel ear tōmak Anij. Im kwōjeḷā kōn an Ebel tōmak Anij, ear kaṃakūt Ebel bwe en maroñ in ajeḷọk juon men in katok ñan Anij. Ñe Ebel ear jab tōmak Anij, emaroñ kar kōṃṃane juon men in jota. Kōn an tōmak Anij, ear maroñ in leḷọk ñan Anij joortak eo me eṃṃan. Amen. Kwōjeḷā kōjeañ ej pād ijin, ej kōnke kōjro ej tōmak Anij. Amen. Jej pād ijin meñe mejed ro ejjab loe, Ak ilo mejān Jetōb ko arro, kōjro jeḷā, kōjro tōmak ke ewōr juon Anij eo kōjro ej pād ijin kake e. Amen. Im kwōj tōmak Anij kōnke kwō pād ijin. Kwōj tōmak Anij kōnke kwō pād ijin. Im kōn aṃ tōmak Anij, ewōr ke men eo kwōmaroñ in prove e ñan Anij. Im kwaḷọk ñan e bwe Anij ña ij tōmak eok. Wāween aō tōmak eok, ña ij lewōj juon men in joortak ñan eok. Ña ij jab baj itok wōt im al, ña ij jab baj itok wōt im baj kōjañi al ko. Ak ña ikōṇaan kwaḷọk ñan kwe Anij ke ña ij tōmak. Āinwōt Ebel. Ebel ear tōmak, im kōn an tōmak, ear ṃakūt. Wāween an ṃakūt, ṃaantok juon men in mour, im katok kake. Amen. Ekwe ejjeḷọk arro men in mour bwe kōjro ejjab, ejjeḷọk arro farm ilo ijekein, ejjab jikroro ijekein. Ejjeḷọk arro oror in piik im kain kaṇe. Ak ta eo kōjro ej kōṃṃane? Ej jeraaṃṃan eo Anij ej kōjeraaṃṃan kōjro. Aolep men ko kōjro ej lo im jeraaṃṃan, kōjro ej kōjenolọk ñan Anij. Aolep iien ña inaaj itok iṃaan mejān Anij, ña inaaj leḷọk men eo me ikar peek ilo būruō bwe ña in katok kake ñan Anij. Im Anij ej ṃōṇōṇō ippān ro rej leḷọk. Amen. Ekwe, kwō kōṇaan ke bwe Anij en ṃōṇōṇō? Ekwe, jọteen in rainin kōjeañ naaj kōṃṃane juon men eo me jej tōmak Anij kake. Ej ilo aṃ leḷọk men in leḷọk eo aṃ. Amen. Ekwe, ñe ewōr aṃ men in katok, kajutak wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, ajri rein renaaj pāj wōj ñan kwe envelope, im kwōnaaj jet aṃ likūti ilo daily seed. Hallelujah. Jet aṃ, im last name eo aṃ. Ñe etaṃ Chris, ekwe, likūt last name eo aṃ, Chris, bwe ebooḷ Chris ilo eklejia in. Ejjab juon wōt. Eṃōj ñe kwōkōṇaan bwe kwōn jeḷā ia eo kwaar door ṃani in ñan e, ekwe likūt etaṃ, last name eo aṃ, address eo aṃ, im renaaj silñiñ wōt juon aṃ statement im ba, o, eñin men eo kwaar likūti, aolep men kein. Im ñe kwōkōṇaan jeḷā, kwōj jab meḷọkḷọk im likūti. Hallelujah. Ekwe ñe kwōpojak kōn men in leḷọk eo aṃ, inaaj tōl kōjeañ ilo jar. Irooj, koṃṃool, kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij im lewōj joortak ko Anij eo kōmij tōmak eok Anij im pād ijin iṃaan mejaṃ Anij im lewōj ñan eok juon men in joortak eo erreo im ekwōjarjar. Kōjeraaṃṃan men kein im kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Irooj, kōmij tōmak kōn ro nukum. Kōmij tōmak kōn ro jeram kab ṃōttam. Kōmij tōmak bwe renaaj itok ñan lọmọọr. Meñe rej jab pād ijin, ak ilo jabdewōt jikin ko rej pād ie, Anij, kōn ta in kōmij katōke ine in, Irooj Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe en eddek im wōr le ko reṃṃan im rej bōk jikin. Irooj, kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jenaaj leḷọk.